En gute Rot aus dem Buch Schnoke un Schbuhze vum Max Barack. Ihr liebe Mädcher, lossen eich sage, wann er uf de Stroß als gehen oder bei Bekannte stehen, nor die Aache niedergschlache, wann en alte Junggsell grießt. Denn die Welt, die, wie er wisst, gar gern räsoniere dut, secht, des stinnt de Mädcher gut. Zudem merkt der Geck dann a an dem Aacheniederschlag, dass e Mädche, jung un schä, nix will vun so alte Kracher un so Sparafanzemacher un dass er kennt weitergehe. Do degehe, liebe Kinner, steckt nix Beses jo dehinner un s is ganz was anneres, wann als emol en junge Mann zum e Gruß vor eich sein Hut oder s Käppche runner dut. Eener, vun dem's ganz gewiss un net zu bezweifle is, dass er eich im Herze trägt un in Lieb un Treu drin hegt, dann brauchen er als, sozusage, kä so Sparglemente mache. Nee, ihr liebe Mädche all, lossen eich sage, in dem Fall brauchen er als net eier Aache, eier schäne niederschlage. Kunträr, lossen eich mit Vertraue enei wie in en Spiegel schaue, dass jo als der junge Mann sehe un erkenne kann, dass drin steht: Ich hab dich gern, liewer als sunscht alle Herrn. Deswege kumm, du kannsch mer's glawe, na Courage, ich bin se hawwe.